Et si je te disais ceci, personne ne te regarde, pas la foule, pas la pièce, pas même ceux dont tu scrutes les pupilles pour y quémander un verdict. Ce projecteur que tu sens sur ta nuque n'existe que parce que tu l'allumes. Tu joues depuis des années un rôle que personne ne suit. Qui compte tes faux pas? Qui archive tes hésitations? Personne. Et pourtant tu ajustes ta voix, tes gestes, ta respiration comme si une cour invisible dressait son procès-verbal. La vérité est plus froide. Ce qui te juge n'existe pas. Ce qui t'enchaîne, c'est l'idée que ça existe. Alors, que reste-t-il quand le théâtre se vide? Toi, ta respiration nue, tes choix sans applaudissements. L'angoisse vient de là. Sans spectateur, il n'y a plus d'excuses. Tu ne peux plus vivre pour. Il te faut décider. Depuis, déchire le velours, laisse retomber les masques. La scène s'éteint, le monde continue. Et, dans ce noir enfin silencieux, commence la possibilité d'une vie qui t'appartient. L'œil intérieur n'est pas un organe, c'est une habitude. Une lampe froide vissée au milieu du front qui ne s'éteint jamais, même quand la salle est vide. Tu crois fuir le jugement des autres. En vérité, tu tournes autour d'un projecteur que tu alimentes toi-même. Qui t'a appris à l'allumer? Des années de regards supposés, de notes invisibles, de faits bien, ne débordent pas. On te regarde. À force d'y croire, tu as installé dans ta tête un huissier de spectacle. Il commente, corrige, condamne. Il ne te laisse pas vivre, il te cadre. Cet œil ne voit pas, il soupçonne. Il ne cherche pas la vérité, il vérifie la conformité. Il plaquettise le réel en étiquette acceptable, risquée, ridicule et t'oblige à mesurer chaque geste comme s'il valait un procès. D'où vient l'oppression? De cette confusion entretenue entre être vu et avoir de la valeur. On t'a dressé à croire que l'attention sauve, que l'approbation guérit, que l'oubli tue. Alors tu te polis, tu te réduis, tu t'alignes. Et plus tu t'aplatis, plus l'œil grossit. Regarde son trucage. Quand tu marches, il te murmure. Tout le monde observe ta démarche. Quand tu parles, chaque mot sera retenu contre toi. Mais dehors, chacun porte son propre projecteur. Chacun lutte avec sa propre scène. Le monde n'a ni le temps ni l'appétit de t'inventorier. L'angoisse n'est pas sociale, elle est mimée. Tu as mimé la foule en toi, la honte est son carburant. Non la honte d'un acte, mais la honte d'exister sans script. Elle te pousse à choisir l'image plutôt que la présence, la prudence plutôt que la parole juste. Elle te promet la sécurité au prix de ton axe. Or, la sécurité n'est qu'une cage propre. Que se passe-t-il quand l'ampoule claque? Un vertige comme si la scène reculait, et que l'air entrait d'un coup. La peur ne disparaît pas, elle change d'adresse. Elle cesse d'habiter les autres pour revenir à sa source. Toi, tes choix, ta liberté nue. C'est brutal, oui, mais c'est juste, car l'œil ne tient que tant que tu y consens. Il suffit parfois d'un geste silencieux, non pour convaincre la foule, mais pour cesser de la simuler. Alors, au lieu de surveiller ta vie, tu la vois. Et dans ce regard qui n'accuse pas, quelque chose commence enfin à respirer. Les masques ne sont pas des mensonges, ce sont des outils. Il en existe qui protègent, qui canalisent, qui permettent de traverser la ville sans se dissoudre. Le masque de métier, de politesse, de cérémonie, autant de peaux temporaires offertes à la circonstance. Ils cadrent la force, ils économisent le conflit, ils laissent la vie circuler. Porter un rôle n'est pas trahir son visage, c'est l'oublier qui tue, car il est une autre famille de masques, plus lourds, plus silencieux. Ils ne se posent pas, ils collent. Ils sont coulés dans la peur, polis par la honte, vernis par la faim d'approbation. On les enfile un soir pour éviter une brûlure, et un matin on découvre qu'ils se sont soudés. Alors la peau cesse de respirer, la voix s'arrondit pour ne pas les fendre, le désir se réduit à ce que l'œil tolère. On appelle cela caractère, prudence, maturité. C'est souvent de la mauvaise foi, la manière élégante de renoncer. Un rôle protège, une identité empruntée emprisonne. Quand le masque devient ton nom, chaque geste sert sa conservation. Tu n'aimes plus, tu maintiens. Tu ne choisis plus, tu minimises le risque de fissure. Tu deviens le gardien d'une effigie. À quoi reconnaît-on la colle? À cette fatigue sans cause,
à ce réflexe de t'excuser d'exister, à ces phrases qui commencent par « je dois »,« il faut »,« on attend », qui parle là, toi ou l'avatar que tu pèses à l'année pour rester acceptable. Le plus habile de ces masques se nourrit de vertu. Gentillesse qui n'ose pas dire non, humilité qui n'ose pas apparaître, loyauté qui n'ose pas partir. Rien de plus commode qu'une prison qui se nomme qualité. Le monde te remercie, t'applaudit même, mais c'est le mannequin qu'on acclame, pas la présence qui manque derrière. On n'habite pas un masque, on s'y perd doucement. Et pourtant, il suffit parfois d'un souffle pour que la colle cède. Un regard tenu une seconde de trop, un silence où l'on ne comble rien. Un « non » dit sans rage, mais sans appel. Le visage en dessous n'est pas parfait, il est vivant. Il n'a pas besoin d'être aimé par tous, il a besoin d'air. La question n'est pas « faut-il des masques ?», la question est « qui les pose et qui décide de les retirer ?» Si c'est la peur qui décide, tu deviens statue. Si c'est la souveraineté, le masque redevient ce qu'il doit être. Un prêt, pas une dette. Quand le vernis craque, le bruit est minuscule, presque intime. Mais dans cette fêlure passe une lumière qui n'obéit plus. L'étape suivante n'a rien de spectaculaire, c'est un désapprentissage. Il faut du silence pour désaccrocher les visages de cire. Et dans ce silence, la respiration reprend son travail de vérité. La honte n'est pas un jugement moral, c'est un dispositif. Elle s'accroche bas, au niveau du plexus, là où la voix se fabrique et où le souffle hésite. On te l'a greffé très tôt. Ne ris pas trop fort, ne prends pas trop de place, ne te trompe pas en public. De fil en aiguille, tu as confondu survie et discrétion. La honte a promis la sécurité. Elle a livré l'aliénation. Elle ne dit jamais « ne vis pas ». Elle murmure « fais-le sans bruit ». Elle lime les angles, rogne l'élan, remplace la présence par l'image, observe son ingénierie. Elle n'attaque pas de face, elle encode tes gestes. Avant même de parler, tu révises. Avant d'aimer, tu calibres. Avant de choisir, tu imagines le verdict. La honte travaille en amont, comme une police des possibles. Elle n'a pas besoin d'un public. Elle fabrique un témoin intérieur et lui confie les clés. Ainsi naît l'être prudent qui s'excuse d'exister. L'être raisonnable qui ne risque jamais que ce qui était déjà toléré. Tu crois éviter la chute. Tu t'interdis l'altitude. Elle a ses masques favoris. Modestie qui n'est que retrait, délicatesse qui n'est que peur, patience qui n'est que renoncement. Rien de plus docile qu'une chaîne baptisée vertu. Et l'on t'applaudira pour cela, bien sûr, pour ton tact, ta mesure, ta bonne attitude. Mais l'applaudissement est froid quand il ne rencontre personne derrière. La honte sait produire des carrières impeccables et des vies absentes. Quel est son mensonge central? Si tu te fais petit, on te laissera intact. Faux, plus tu rétrécis, plus elle resserre. Elle ne se satisfait pas de ta réserve. Elle exige ta désertion. Elle veut que tu t'assoies à côté de toi-même, spectateur poli d'une existence optimisée pour ne froisser personne. Et quand vient l'occasion qui pourrait te grandir, la honte te souffle ce mot lisse. Plus tard. Plus tard devient système. Le système devient identité. Il y a pourtant un point faible dans la mécanique. La honte se nourrit de fiction. L'autre imaginaire qui te jauge, la scène imaginaire qui te guette, la sanction imaginaire qui t'attend. Quand le décor s'éclaire, il n'y a personne. Reste la trace, oui, mais la trace n'est pas une loi. C'est ici que naît une tentation subtile. Faire comme si tu ne savais pas, continuer à porter le costume parce qu'il tient chaud. Cela porte un nom, mauvaise foi. Savoir et feindre d'ignorer. Voir la porte et rester assis. Alors quoi faire? Rien de spectaculaire. Un geste net. Laisser une phrase sortir, sans lustrage. Tenir un silence, qui ne quémande pas l'acquittement. Accepter le rouge à la joue, comme on accepte la gravité. Preuve qu'on est vivant, pas coupable. La honte reculera non parce que tu l'auras vaincue, mais parce que tu auras cessé de jouer sa pièce. Elle perd toujours contre un corps qui assume sa place. Et dans l'espace qu'elle libère mince d'abord, respirable ensuite, tu sentiras remonter un axe oublié. Le tien. On ne sort pas d'une fiction avec des arguments.
On en sort par sensation. Le corps est ce témoin muet que la rhétorique n'intimide pas. Il ne connaît ni l'ironie, ni la mise en scène. Il s'ouvre ou se ferme, il avance ou se rétracte. Quand l'œil intérieur rallume son projecteur, la chair se trahit la première. Souffle coupé, mâchoire dure, épaules qui montent comme des remparts. La honte a une gravité propre. Elle pèse, et ce poids se mesure moins en idées qu'en millimètres de thorax. Approche une pensée de toi comme on approche une boussole d'un aimant. Observe. L'aiguille se dérègle ou retrouve le nord. Certaines phrases resserrent la nuque, d'autres font tomber les omoplates. Certains oui vident dans la poitrine comme un couvercle posé trop vite, certains non laissent entrer l'air jusqu'au bas-ventre. Le corps ne discute pas, il signale. Il dit vrai à la vitesse d'un diaphragme. Il ne s'agit pas d'installer une méthode, encore moins une morale. Il s'agit de réapprendre une alphabétisation sensorielle perdue sous les costumes. Sentir comment la peau écoute la pièce, comment le pied cherche le sol quand la peur fabrique des parquets inclinés, comment le regard, dès qu'il cesse de supplier, devient fenêtre et non projecteur. Quand la présence revient, elle ne fait pas de bruit. Elle ajuste le tempo. La voix se débarrasse des ornements qui quémandent, la cadence se pose, le superflu se retire de lui-même, comme la mer qui laisse les pierres propres. Le corps n'est pas un obstacle sur le chemin de la liberté. Il en est la preuve d'identité. Chaque fois que tu t'éloignes de toi, il facture l'écart en tension minuscule. Chaque fois que tu reviens, il annule la dette sans commentaire. On croit souvent que la souveraineté se gagne par un geste spectaculaire. La plupart du temps, elle commence par un micro-relâchement. Une respiration qui ose sa pleine amplitude, un regard tenu sans menace, une main qui ne s'excuse pas d'être posée sur la table. Alors, la fiction se défait fil par fil, non parce qu'on l'aurait réfutée, mais parce qu'elle ne trouve plus d'ancrage. L'œil intérieur peut bien continuer son commentaire. Le corps, lui, a cessé d'y répondre. Il offre un autre régime de vérité, bas, dense, têtu. De là naît une façon plus simple de décider. Ce qui resserre ment, ce qui allège tient. Ce n'est pas le corps qu'il faut convaincre, c'est de lui qu'il faut apprendre. Quand il redevient boussole, le chemin n'a plus besoin d'ovation. Il suffit d'avancer à la mesure du souffle. La mauvaise foi n'est pas un mensonge adressé au monde, c'est une fracture intime. On sait. Et pourtant, on continue. On se surprend à poser le pied sur le même carrelage tiède, à répéter les mêmes phrases de service « je n'ai pas le choix »,« c'est plus sage »,« on verra plus tard ». Ce plus tard est sa monnaie. Elle nous achète par ajournement minuscule, par arrangement discret avec l'inconfort. On rebaptise la peur en prudence, le renoncement en maturité, la fatigue en réalisme. Et jour après jour, la conscience se dédouble. Un fil voit, l'autre consent. Entre les deux, une anesthésie s'installe. La signature de cette fracture est grammaticale. Le « je » recule. À sa place, des sujets flous. On, les autres, la situation. L'action se conjugue au passif. Les gestes ne partent plus d'un axe, ils répondent à des scénarios. On se loue comme figurant dans sa propre vie. Ce n'est pas spectaculaire, c'est précisément pour cela que c'est dangereux. La mauvaise foi est une fog machine. Elle épaissit l'air juste assez pour que les contours s'estompent. On ne trahit pas par grand écart, mais par glissement. Comment la reconnaître sans se fouetter? Par sa douceur même, elle propose toujours l'issue la moins risquée, la plus polie, la plus compatible avec l'image. Elle promet de ne pas faire de vagues et réclame en échange que rien d'essentiel ne change. Elle hait les phrases qui engagent, celles qui commencent nettes par « je veux »,« je cesse »,« j'entre », car ces verbes rallumant la lumière. Sortir de cette brume n'exige pas un manifeste, cela demande une coïncidence, que l'on dise enfin ce que l'on sait déjà, à voix juste, sans théâtre, que l'on pose un acte simple qui retire l'alibi, fermer un onglet, dire non, envoyer le message qu'on repousse, prendre rendez-vous avec l'inconnu. Le corps confirmera non par triomphe, mais par une baisse de bruit. L'air entrera un peu plus loin. La mâchoire rendra un cran. La marche s'ajustera. On croit perdre en confort. On regagne en densité.
La mauvaise foi n'a pas d'antidote moral, elle a un antidote gestuel, aligné, ici et maintenant, un savoir et un mouvement. Dès que l'écart diminue, la brume n'a plus d'accroche. Alors la vie reprend sa forme pleine, non parce qu'elle devient facile, mais parce qu'elle redevient à soi. La liberté ne ressemble pas aux affiches. Elle n'a ni drapeau, ni fanfare. Elle commence quand l'estrade se vide et qu'il ne reste plus que toi, ta voix nue, tes deux mains sur une table ordinaire, sans témoin, sans applaudissements, sans tribunal pour absoudre. C'est là que beaucoup reculent. On préférait la cage éclairée, avec ses règles et ses rôles. La liberté, elle, a l'odeur du bois brut et du vent froid. Elle ne promet rien. Elle exige. Elle réclame que tu signes tes gestes de ton nom. Que veut dire choisir quand personne ne regarde? Cela veut dire renoncer à l'alibi des regards. Cesser de calibrer chaque mouvement sur une météo sociale. Laisser tomber la version de toi qui demandait des consignes avant de vivre. Dire « je veux » sans costume. Je cesse sans drame. J'entre sans garantie. Ce ne sont pas des certitudes, ce sont des prises comme sur une paroi, petites, parfois glissantes, mais suffisantes pour hisser le corps d'un cran. La liberté a un prix. Elle coûte des appartenances. Elle détache des cercles qui confondaient gentillesse et docilité, loyauté et immobilité. Elle coûte des images de soi patiemment vernies. Elle coûte l'idée que tout le monde t'aimera. En échange, elle rend la densité, cette sensation compacte d'être coïncident avec soi, même dans le doute, même dans l'imparfait. On croit qu'elle allège. D'abord, elle alourdit. Elle remet le poids des décisions dans tes bras. Puis, à force d'assumer, le poids devient taxe. Tu reconnaîtras ses pas à ses déplacements minuscules. Tu réponds plus tard. Tu promets moins. Tu annonces clair. Tu ne traduis plus tes intuitions en langue d'excuses. La parole perd le sucre et gagne en température. Le regard cesse de quêter. Il constate, il choisit, il renonce. La liberté n'est pas une émotion, c'est une tenue, une façon de porter sa présence sans la soumettre à l'enchère. Arrivera l'instant où tu trébucheras. Sans public, sans scénographie pour rattraper. Ce sera utile. La chute sans témoin ne humilie pas. Elle instruit. On se relève plus simple. On apprend à recommencer au lieu de se justifier. Peu à peu, le monde extérieur garde sa rumeur, mais il perd son droit de veto. On écoute, on filtre, on conserve l'essentiel. L'orientation. Alors seulement le mot « responsabilité » cesse de peser comme une menace et devient une hospitalité. Non pas « tout dépend de moi », fantasme épuisant, mais « ce qui dépend de moi m'appartient », ni plus ni moins. C'est sobre, c'est précis. Et c'est assez pour bâtir une vie qui ne s'excuse plus d'exister. La liberté, sans cap, se disperse comme des étincelles dans le vent. Elle brille un instant, puis s'éteint, faute d'avoir trouvé la mèche. L'orientation n'est pas un grand plan ni une prophétie. C'est un axe discret, posé dans la colonne comme une aiguille immobile autour de laquelle la vie peut tourner sans se perdre. On la sent avant de la comprendre, un souffle qui circule, la poitrine qui s'ouvre au lieu de se refermer, ce millimètre de présence gagné chaque fois qu'on avance dans le sens simple de soi. Alors on apprend à tamiser. Non pas trier les êtres par vertu, mais laisser retomber la poussière des attentes jusqu'à ce que demeure le peu qui nourrit. Les voix qui encombrent deviennent rumeurs de fond. La météo de l'époque cesse d'être un ordre. Il reste quelques regards qui respirent, quelques tâches qui densifient, une ligne qui, de l'intérieur, se laisse lire. On découvre que le temps lui-même est un aveu. L'agenda dessine un autoportrait. On y voit pour qui ou pourquoi l'on vit. Les plages vides ne sont pas des manques. Ce sont des réserves d'oxygène où l'axe reprend force. Dire oui ou non cesse d'être un théâtre. Le oui s'ouvre sans craquer quand il prolonge l'axe. Le non se pose comme une pierre plate au bord du chemin, sans commentaire. On n'explique plus ses refus, on n'orne plus ses élans. On marche, à la bonne vitesse, celle du souffle. Parfois c'est minuscule, une phrase réécrite, une porte laissée fermée, une habitude déplacée de quelques centimètres. C'est assez. L'orientation n'exige pas l'exploit, elle exige la constance. Il arrive qu'on vacille. Le décor insiste,
les masques réclament leur dû. On revient alors à la boussole sous la peau. Est-ce que cela allège ou resserre? Le corps répond plus vite que la peur et, si l'on lui fait crédit, le monde s'ajuste. Les engagements superflus se détachent d'eux-mêmes, comme des feuilles mouillées que l'on cesse de retenir. De fil en fil, la trame se clarifie. Les rencontres prennent la mesure de la respiration, les tâches adoptent la densité juste, les silences retrouvent leur pouvoir. Rien d'héroïque, une gravité calme. L'orientation ne promet pas l'invulnérabilité. Elle offre la lisibilité intérieure. Elle attire ce qui lui ressemble et laisse passer le reste. Alors la route n'est plus un faisceau de possibles éblouissants, mais une lueur tenace, au ras du sol. On n'a plus besoin de projecteurs. On suit le halo qui demeure quand tout regarde ailleurs et pas à pas, la liberté cesse de s'éparpiller. Elle tient. Les relations aussi ont besoin d'un axe. Sans lui, elles deviennent scènes d'appoint. On s'y montre, on s'y rassure, on s'y perd. Les alliances justes ne se choisissent pas au bruit, mais à la respiration. On approche quelqu'un comme on approche une mer. Est-ce que la marée m'emporte loin de moi ou me porte un peu plus au large de qui je suis? Si la poitrine s'ouvre, si le regard gagne en calme, si la parole peut laisser tomber ses ornements, alors quelque chose d'habitable apparaît. Une alliance juste ne réclame pas d'effort de vitrine. Elle n'exige ni disponibilité infinie, ni dette implicite, ni théâtre de gratitude. Elle sait le prix des frontières. Un non y demeure une porte fermée, pas une offense. La présence y remplace la performance, la franchise, la diplomatie qui étouffe. On peut se taire sans être puni, se dire sans être vendu. Parfois, une friction survient utile, nette, sans cruauté, qui aiguise au lieu de ronger. On ressort plus précis, non pas plus conforme. Pour reconnaître ces liens, le corps encore sert de boussole. Avec certains, on rétrécit, on parle plus haut, plus vite, on devient image. Avec d'autres, on retrouve une cadence simple, phrase courte, silence plein, rire qui ne cherche pas d'alibi. Alors on taille. Comme dans un jardin, on coupe les branches qui s'enchevêtrent, on laisse la lumière circuler. Couper n'est pas condamner, c'est permettre au tronc de tenir. Les liens qui dépendaient de l'ancienne mise en scène se détachent d'eux-mêmes quand on cesse de les porter. Il reste peu, mais ce peu tient. Des regards qui n'ajoutent pas de poids, des mains qui aident sans inscription au registre, des voix qui, quand on dévie, rappellent l'axe sans exigence de spectacle. On apprend à choisir par souveraineté, non par manque, qui agrandit, reste, qui resserre, s'éloigne. Et, à mesure que l'entourage s'ajuste, la route s'éclaire d'une clarté basse, non pas parce qu'on est entouré, mais parce que l'on n'est plus entouré contre soi. Alors, à travers ces alliances sobrement tissées, la liberté cesse d'être solitaire, elle devient circulation. La vérité est moins spectaculaire qu'on l'imagine. Personne ne tient ton destin à bout de regard. Quand les projecteurs s'éteignent, il ne reste que toi, ton axe, et la responsabilité tranquille de tes gestes. Tu n'as plus à jouer pour survivre. Tu peux renoncer aux masques qui collent, garder ceux qui servent, choisir des liens qui respirent, poser des non sans drame et des oui qui prolongent la colonne. Alors la liberté cesse d'être un slogan. Elle devient une tenue, une manière sobre d'habiter ta vie, lisible de l'intérieur. Maintenant, agis. Ce soir, coupe une promesse inutile, écris une phrase qui t'oriente 10 mots, pas un de plus. Demain matin, offre-toi 20 minutes sans écran. Marche, respire, laisse ton souffle décider d'un petit pas concret, apprendre, bâtir, clarifier, refuser. Pour chaque demande, pose une seule question. Est-ce que cela m'allège ou me resserre? Si ça allège, avance. Si ça resserre, renonce sans justification. Choisis une relation à tailler, une habitude à déplacer de quelques centimètres, et fais-le avant midi. Si ce texte t'a déplacé, ne l'applaudis pas, mets-le en œuvre. Écris ta phrase d'axe et garde-la visible une semaine. Partage-la si tu veux qu'un autre s'y tienne aussi, ou garde-la comme un serment discret. La porte n'attend pas un meilleur moment, elle attend que tu l'ouvres. Entre.